gösteri yazılacak şey var ama bu telefonda olduğu için maalesef buraları çekemeyeceğim. Kusura Ders çalışma bakmayın. gününü çekmeye başladım ama sonra bir şeyler düzensiz gitti ve devamını getiremedim. Şu an tekrar devam ediyorum. Bugün günler kaç Şubat'ı gösteriyor tam hatırlayamadım ama neyse. Çekmeye devam ediyorum. Bugün neler yaptığımı göstereceğim şimdi size. Bugün yaptığım şeyler şimdi edebiyatta sohbet ve fıkraya geçtik. Hoca kendimizin belirlediği bir konuyla sohbet örneği yazmamızı istedi. Ben de bunu yazdım. Fazla göstermeye gerek yok. Bu yazdığım defterdi zaten. Önce bir boş dersimizi bu deftere geçirmiştim. Sonra A4'e temize geçirdim. Neyse bu defter duruyor. Bunda sosyoloji ve psikoloji yazılarım bulunuyor. Şimdi buna yazmam gereken yazılar var. Hoca PDF atmış gruba, onu yazmam gerek. Sonra bu ne? Bunda şey vardı, bir dakika bekleyin. Burada makale vardı. Edebiyat defterimi getirmediğim gün bu deftere yazmıştım. Bu da edebiyat defterim. Bu edebiyat defterine geçirdim şimdi o yazılarımı. Makale böyle buraya geçirdim. Bunu yaptım. Yani edebiyat yazımı geçirdim ve yapmam gereken ödevi temize çektim. Şimdi yapmam gereken psikoloji yazılarına başlamak. O şekilde. Bugün verilen ödevleri bitirmek amacım ya da yazılarımı bitirmek. Yarın artık böyle sınav odaklı çalışıp tam bir ders çalışma günlüğü havası yaratmak istiyorum. Umarım yaratabiliriz. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Şimdi size bugün biraz çalışacağım derslerden bahsedeceğim. Biz de matematik ders kitabının değil de böyle bir kaynak kullanıyoruz derste. Bundan bugün işlediğimiz konuyu tekrar etmek istiyorum. Unutmamak adına, sınavlar yaklaşıyor malum. Daha sonra bu edebiyat defterinde de bekleyin. Bugün yazmış olduğumuz sohbet yazısı var. Aynı şekilde fıkra köşe yazısı da var. Bunları bir tekrar etmek istiyorum. Daha sonra edebiyat defterinden ödev verildi. Edebiyat kitabı defteri değil. Buradan ödev verildi. Onu yapacağım. Bu da bize devletin dağıtmış olduğu bir planlama defteri. İçi böyle. Bu şekilde. Şimdi ders çalışmaya başlayalım. Tripodumu bulamadım. Onu sinirleniyorum şu anda. Bakıyorum her yere yok. Yani sinirlenmemek elde değil. Farklı araçlar kullanarak size bir tripod yaratmaya çalışacağım. Umarım olur. Her neyse. Şimdi ders çalışmaya başlayalım artık. Bu arada saatleri göstereyim. Saatlerimiz 8:40'a falan geliyor. Böyle. Şimdi bu görmüş olduğunuz defterden önce bugün için planlanma ayrılmış yeri bulmam lazım. Buraya yazacağım. Şimdi önce ödevle başlamak istiyorum. Edebiyat ödevini yapıp bir rahatlayalım. Yarın ödev şeyimiz olmasın. Buraları kesinlikle yapıyoruz. O yüzden zaten ben yapmıştım buraları falan da derste. Neyse o zaman bunda ödev yok. Tamam. Bunda ödev yok. Şimdi ilk olarak matematikle girelim. Bunun tekrarını bitirdim. Çünkü zaten derste de anlamıştım. Arkadaşımdan bana anlatmasını istemiştim. Güzel bir şekilde anlattığı için şu an anladım. Gayet iyi bir şekilde hazırladım. Kendimi iyiyim. Şimdi bir de son bir kez edebiyat tekrarı yapalım. Bu arada bir tık sizinle... Ay kitabı düşürdüm. Sizinle bir tık böyle sağlıklı beslenmeye çalışacağız. Bundan sonra böyle birkaç seri gelebilir hatta. Eğer şey yaparsak. Yani
şundan bir tek ders yanıyorum herhalde ben. Videolarımın altında hiç yorum yazmıyorsunuz. Açıklama kısımlarımı okuyor musunuz bilmiyorum, videomu izleyen kişiler. Hani ben açıklama kısmında bir şeyler yazıyorum sürekli. Ama bilmiyorum tabii ki videomu izleyenler okuyor mu? O da zaten belli değil. Onu ben büyük bir keyifle yazıyorum ve gerçekten içimden geldiği için yazıyorum. Bilmiyorum, onu okuma tenezzülünde bulunan kişilere çok teşekkür ederim. Bulunmayan kişilere de açıklama kısmımı videomu izlerken böyle oraya tıklayıp göz gezdirmenizi istiyorum en azından. Şimdi edebiyat tekrarımızı da yapalım ve ders çalışmamızı bugünlük kapatalım. Şimdi hızlıca bitirdik ödevleri. Yani bu her gün tekrar yapma işi o kadar zor geliyor ki bizlere. Gerçekten buna sinirlenmeden edemiyorum hani. Neyse. Bu akşamki programımda ki bütün eksikleri yaptık. Bravo.